Hello everyone, appíngém kumríksudung, Maina Lasong YouTube channel lopé, appíng ala dupé ngosin aila dung, odokké nolu kapang dupé silo. Mane apin donam tínam video bonaipé émna dung, so nolu katéla dutok. Bonainam dém dekai toma, gumtalo to bonaika, odokké so donam dém dekai yebong. So ngolang, ngok bírmé doye, hi to. Hi. Sé apin líktak bong, odokké sé banam, ega dine. So, odokké piyaj. Édém nolu tapen. Odokké ajin, odokké ajin. Odokké ukan ajin, odokké okkai si. Nemu. Katéla duto, nolu video miss mapé end dopé. So, katok sé odokké ukanpé broiler ajiném fry tak, odokké sé oko jabori son. O bíké tak na, actually ngoké mang. Oké, namko silo dopo, odokké sé kato. Dokane. Odokké sé broiler aki pamtung ngo, aki aipé mébodak. Sé kato aki. Mojapé. Wow. Odokké sé broiler adin élang okkai posolang mojapé, séko séko dokímaji, séko séko dokídakji comment na kato. Alang. So, ngonyi supak suru yebong. Nolu katéla duto. Wow. So, katok supak ngolu suru yebong do. Katok. Ega din. Nok broiler din ngadam. Ega din. Saki. Ega ki. So, dai pa. Terbang. Masa. Dolamang. Mulsu dolamang. Okay. Jabar. Dekho na. Broiler aji. Aji. Mírsém hik dolamang apir dém. Inna polong gampi lain. Linya dukam. So, khatam baya. Wah. Ya dungka. So, bye bye. Siloké video sogula inang ba. Kapap kana mana punga. Like, share, comment and subscribe. Bye bye. Aku next video. Bye bye. Love you.